Remember any news or video you see me appearing like di simply mean that it is a written news. It doesn't have a video. Please I urge you to lis ten or watch the video to the end and the topic is the nigerian government must explain to us how nandikun was arrested in kenya uk parliament dey demand to know how nigerian government were able to abdort marzi nnamdi kanu or arrest as they claim in kenya the united kingdom parliament has stated that the nigerian government has to explain the role it play in the manner of the arrest of the leader of the indigenous people of biafra nnamdi kanu from kenya di uk minister of state for di commonwealth lord tariq ahmed demanded that di nigerian goment should explain to di british goment how it repatriated di ipob leader dis followed a debate by di uk parliament on july 7 during which british lawmakers discussed di uk goment's assessment of di kenyas role in kanos arrest dem always call it arrest but to me e is an abduction lorid anton of liverpool raised the issue at the house of lords seeking to address the controversial surrounding the transfer of kanu from kenya to nigeria against his will he also sought to know if there was any assistance provided to the im battled ipob leader by di high commissioner in abuja a parliamentary schedule stated lord anton of liverpool to ask her majesties government what assessment dey have made of number one the alleged role of the government of kenya in the detention and alleged treatment of nigerian activities now the kano two the circumstances surrounding the transfer of kano to nigeria against his will and three of any assistance being provided to him by the high commission in abuja high court in response to di parliament debate ahmed said we are seeking clarification from the nigerian government about the circumstances of the arrest and detention of nnamdi kanu. Ahmed also confirmed claim by the British High Commission in Abuja that the UK government was providing councillor assistance for the IPOB leader... the UK has requested councillor assistance to Kanu from the Nigerian government and was stand ready to provide councillor assistance, he maintained. while the buhari regime has refused to disclose how it repatriated the ipob leader from kenya the uk government has clarified that kano travelling with a british passport was not arrested within his shoes ipob had also accused kenya's special police force of arresting detaining and torturing kano before the authorities handed him over to the nigerian government but kenya thru each high commissioner to nigeria wilfred mnangagye refuse di claim. Um, stating that the east african country was not involved in the whole process but findins by the guidean a uk newspaper indicated that he was arrested in kenya as carno's uk passports remains in kenya he was said to have entered kenya this year with his british passport on a visa expiring in june the newspaper reported kisilikanu a brother to di mazzi nandikanu insisted that di kenya government was involved in di arrest my dear pipo dis is di news dis is di news uh, british is still demanding dey want to know how nigeria government was able to repatriate uh, mazzi nandikanu back to nigeria but kenya government keep on uh, denying it saying that dey don have the need and uh, recently i am i want to read something to us di di lawyer to mazzi nandi kano erm um, barrister ejimakor you know the other day he went to mazzi nandi kano he he went there with a form dat uh, british uh, uh, goment give to im to surrender to mazzi nandy kano so rememba two days ago his lawyer visited him in di dss detention and according to him im going to read di summary of his visit he went with uh, two forms dat was supposed to be signed by him of which di dss collected saying that theyre going to vet it after venting they will give it back to him dey refuse to give it back to him. now let me read di findings of di uh, summary of his visit barrister ejimuako to mazzi nandi. he said last saturday when i visited mazzi kanu i expressed strong concern about di inordinate delay in having kano sign the two forms i had taken to the dss for kano signature some days before both forms relate to affirming his uh, concern to consular and di diplomatic intervention by the united kingdom and the high commission in nigeria surprisingly the forms we are returned to me unsigned let me make it clear that the day i took the forms to the dss the officers on location were unable to kano signing them until somewhere along the line dey tired and decided to send it to the lego unit for venting so my sense is that it is the lego unit of the dss that disproved of kano uh, signing the forms for reasons that were not given to me as a lawyer i don see no legal advantage the government of nigeria stand to gain by blocking kano from signing those forms. The forms are but a mere routine in matters like this. Instead of any advantage, the refusal will help fuel the notion that the government of Nigeria is deliberately isolating Kano from having consular and diplomatic access to the United Kingdom. It does not comport with the best tradition of fundamental fairness that a detainee is being denied access to resources that will assist him in his defense. dis is one of things that will count in our recording as dis mata continues to unfold for dis reason i am now compare to call on di british high commissioner to banish every red tape and exert the fuel weight of each diplomatic court in gaining immediate access to kano this is especially important given the perspective of better welfare including adequate medical care omarze kano. further the prompt intervention of the high commission will mean that kano will have another lawyer of human contact in addition to his lego team who are the only ones currently allowed to see him dey also, also rejected and returned some jewish prayer books and clothes we had taken to him last week explaining, tha explaining that he has to be the one to make the request through a certain department at the dss that officially caters to his need alloy ejimako special council to mazi nandi kanu. so this is what the lawyer said and now i think uh, because of the pressure that hav been mounting on the british uh, <laughs> government they are not taking it serious they now demand from nigeria how their role or the role they played in uh, repatriating and abdorting masi non the cannol from kenya so this is the news i bring to you please after watching this video always share it share it write your opinion some of you are say you know this talking all this talking you know the white people dey don believe in making video they don believe in talking they believe in action and they don do like us they don ask gidi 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 they always take it easy everything they do have pro believe me this protest that we are making is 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 yeading fruit. Yes, I think the uk na uk government na they are under pressure because they have seen that biafrance are serious that we are not joking. That is why they na took it serious to demand why and how nigeria we are able to adopt the say dis arrest i don call it arrest because that is not a normal way of arresting somebody so they want to know how they were able to do this. Please after watching share comment and um, until I meet you again like you can see this is a very fast video I was n prepared for it as I saw it I said let me come and share it with you until we meet again bye bye.